Haray ko saɗi mun ko tooli ka ɗerol ɗoo, no mi wiiri non, hannde ɗoo hiɗen arde ɗoo yewtugol. Mi faala moƴƴa yo on pooɗu hakkille mooɗon ɗen e o live mo wonɗen waɗde ɗoo. Mi faala non lanndaade on ɗoo. Si on suɓundinaama e jikku moƴƴo, e dewal, maanaa diina, e hakkil. Kala wonɓe e ndaarde ɗoo woni ɗeri ɗin ɗiɗi non, haray ko honɗun suɓotono? Inne ɗon yon suɓo gooto pet e ɗii ɗoo tati. Hakkil, jikku moƴƴo, e diina. Maanaa dewal, ɗii ɗoo tati, mo inni yon suɓo gooto pet e majji. Ko gooto wawɗon ƴettude. Ko mbo e ɗii ɗoo suɓotoɗon? Mi lanndike on ɗun ɗon. Ɗoo yon jaabo ɗun ɗon, o yii mi waɗanii en ɗoo kañun kadi, o live ɗoo. Photo o joueur jo hollandeejo ɗoo, Gullit o wiyetee. Mi yii photoji am partageama moƴƴa non, o live mo mi waɗi. Mo tawata mi yiltito e makko ɗoo. Mi yii réaction ji buy waɗi e live on. Mi weltorii ɗi moƴƴa non. Ɓe ɓe yi'uɗon ɗoo ka inna maintenant ils sont cinq, hiɗen anndi les frères Dalton sont quatre. Joe Dalton jusqu'à Averell Dalton. Mais o yii y a un cinquième Dalton. Ko Mamadi wonɗon e yiide o wonɗo ka nano ɗoo complètement ka dessin animé ɗoo. Kanko woni complètement o wonɗo ka nano ɗoo, Mamadi. Wonɗo complètement on ka ñaamo ko Sarko. Kono moustache ɗi waɗaaka ɗoo pour une raison bien définie. So yii Mamadi moustache ɗin kañun no waɗaaɗa moƴƴa, mi expliquanay on pourquoi o caricature ɗoo waɗiraama ni. Je vous expliquerai. Suivez tun moƴƴa, heɗitoron lan hakkil o live mo moni e waɗde ɗoo. Ɗon anndi a yahataa lekkol, ñande lekkol on udditi, hendoɗaa nden ñande diplôme on. Gasataa. Si en ƴettii non misal ɗoo, a yehi janngugol lekkol, ƴetten ɗoo, par exemple, physique. Et c'est pas pour rien mi woni en e ƴettade physique, parce que hannde en yewtay fii Albert Einstein. En yewtay fii on théorie de relativité, ka o inni ɗon que E, l'énergie est égale à m fois c au carré. C'est-à-dire la masse fois la vitesse de lumière au carré. Wonande ɓe yaha lekkol ɓe, ɓe wata faamude, mais to maapo, mi fillanto on, mi sifanto on, mi fensitanay on ko mi woni e waɗde ɗoo, wasi on yawno lekkol janngo. Yawɓe ɓen non lekkol no anndi ko honɗun woni kon ko mi woni e yewtude ɗoo fii muɗun, ko hombo woni Albert Einstein, ko hombo woni on. Mi yetto on ko hombo woni mo on. Mi yetto on kadi ko honɗun Albert Einstein waɗi. Albert Einstein oo ɗoo non, artugol ngol kam woni on e wi'ude ɗon jannde a yahataa ñande fuɗɗiɗaa nden, hendoɗaa nden ñande diplôme maaɗa on. Si en ƴettii ɗoo misal janngugol physique. Physique ko ngal ganndal fii kala ko innetee kon mbaadi. Ko ɗun woni physique. Woni ko ndin iloori, woni ko ndin wiiroori, woni ko ndin yoorundi. Ko ɗun ɗoo woni les états de la matière. Ko ɗii ɗoo tati. Jooni non, ɗun ɗoo, si a yehii a fuɗɗike janngude, ñande fuɗɗiɗaa janngude nden, a heɓay no gasa jannoowo gooto jannoo ma gibi ka fuɗɗoode hitaande nden haa ka lannugol mayre. Heɓaa deftere wootere, ko ɗun woni kayee gooto, gibi fuɗɗaade hitaande nden haa lannoode hitaande nden. Wonaa kadi e nokku gootun, ko ɗun woni classe gooto, gibi fuɗɗaade hitaande nden haa ka lannoode hitaande nden. No gasa kadi jooɗoɗaa e jullere wootere nden, gibi fuɗɗeede hitaande nden haa lannoode hitaande nden. E woɓɓe goo no ton kañun kadi sattiraaɓe moƴƴa, tawa ko karambol gootol ɓe woni e winndirde, ko complet gooto kadi ɓe woni e yaarde ɗun ɗoo haa lanna. Kono ñande ɓe ari, jannoowo ɓe on ari inni bon, winnden programme on, ko ɗun woni winnden kala ɗin ɗi janngeten. Naa nden ñande ɓe waawata faamude ko ɓe jannaa kon fof. Nden ñande ɓe winnday woni kon ko o yeetii ɓe kon e nder nden deftere, ɓe hoota ka suudu. Si ɓe winndii nden ñande tun, ɓe hooti, ɓe anndii kala ko haanaa janngeede kon, ɓe janngoyaali, haray nafaali ɓe. Ko maa ɓe aroya kadi ñande o aroyta. Si tawii o aray laabi tati e nder yontere nden, ko ɓe aru laabi tati, ɓe jannga ko o jannata ɗon. E piide misal, si ɓe ariino hankin, fii o jannii ɓe hankin, haɗataa hannde kadi ɓe ara o janna ɓe goɗɗun goo ko tawata ko o fuɗɗinoo kon nden ñande lannitanooka, ko hannde non kadi o arata o ɓeytana ɓe. Si ɓe arii hannde kadi, ɓay ko balɗe tati woodi aduna on, ko hankin, hannde e janngo. Si ɓe arii hannde ɗoo kañun kadi, fii tokkitugol ko ɓe wannoo hankin kon, ɗun ɗoo kañun kadi riiwaali wondema janngo ko ɓe aritoy kañun kadi. Ɓay ko ɓe wonaa janneede hannde kon, lannataa hannde, ko janngo kadi wonaa tokkiteede. Non, non, non haa hitaande nden lanna. Ko ɲande non hitaande lannoyta, ɓe anndoya non kon ko ɓe janngi ɗon kon fow, ɓe hendike, ɓe ndartoye non kon ko ɓe janngi ɗon kon. Ko ɗum ɗon innetee non examen, ko ɗum ɗon woni ndartugal, ndartangol goɗɗo on. O ndartanee. Awa ɗi live ji ɗi wonɗen waɗde ɗoo, ko non ɗi wa'i. En heɓii duuɓi 5 gibi miɗo yewtude ka réseaux sociaux ji ɗoo. En hewtii non hannde kadi e palun, en hewtii non hannde kadi ko ŋaɗi kon. Ko ɗoo non jooni senndindirtee non arɓe ittugol wula, arɓe ittagol wula e arɓe ɗaɓɓugol innde. Ko ɗoo non hannde kadi non senndindirta. Ay ka naatuɗen ɗoo non hannde kadi, en hewtii non ka welatammi ɗon. En hewtii non ka Alla yiɗi ɗon, ka Alla ɗaɓɓi ɗon neɗɗo on, ka Alla ɗaɓɓi ɗon jiyaaɗo makko on. Ka wi'uɗon, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. O wi'i, كلا, o wowlaali ɗum ɗon, kono faamu ɗum, كلا. ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Ko ɗoo non, en hewtii ɗon non. Ngol cortewol Ankabuuti, fuɗɗorde maggol on ɗon, en hewtii ɗon. Ko honɗum non waɗi ngol cortewol taw? Ko honɗum Alla inniri ngol Ankabuuti? Ko honɗum waɗi so innitirgol ngal mari jaawowal? Ko honɗum woni ngal mari jaawowal? Ko honɗum Alla yewti fii ngal mari jaawowal? Heɗitee lan moƴƴa ko mi woni on yewtude e o live ɗoo kon. Parce que o live ɗoo no fewti yimɓe tato. No woniri non feƴƴunooɗo on kañum kadi no fewti yimɓe tato. Kono ko monnoo yewtude kon non ka feƴƴi, yaltitii non. On anndii ɗoo non fii honɗum mi yewtirnoo, fii o mawɗo e kun paykun makkun ɓay ɓe nanngoyaama. On humpitike ko feƴƴi kon e hoore ɓeynguure makko kañum Eli Kamano. En yewtay fii ɗum ɗon kañum kadi e nder o live ɗoo. Hewtii non ka welatammi ɗon cippiro ngon, ngo arii non hannde kadi no mi wiiri on non, ka wonaa senndindireede ɗon guɓe e conndi. Ko ɗoo non anndetee no mi wiiri non, ko hombo tigi tigi non jogii on E égale MC carré. L'énergie est égale à la masse fois la vitesse de la lumière qui est 300 kilomètres par seconde. Ko honɗum woni ɗum? Si ɗum ɗoo appliquama non dans la vraie vie, o physique ɗoo, mo Einstein waɗani en théorie de relativité. Ko honɗum woni théorie de relativité? Ko kon ko hisaa, kon ko wi'aa kon hino hotteede. Iwrugol e ko tawata ndaaraama laawol, laabi ɗiɗi, laabi tati. Ƴettee ɗon non hannde kadi goɗɗum wi'ee tippude e huunde kaari, ko ɗum woni théorie de la relativité, kon ko tawata kon hino yuɓɓodiri e goɗɗum taw ɗum ɗum ko embere ɗum tigi. Ko ɗum woni relativité. Relativisugol ko tawgol ngol ɗa waawi ƴettude pihun gootun jonnaa yimɓe ɗiɗo, hara kun fota ter kono embere kamɓe no ɓe wa'i non e no ɓe jogitorta kun non seedira non. E piide misal, paɗal marngal pointure 43. Ƴettaa ngal ɗon jonnaa on mo tawata pointure makko ko 41, e ƴettaa ngal ɗon jonnaa on mo tawata pointure mun ko 45. Ene, ngal ɗo hawranay ɓee ɗoo gootun. Ko paɗal gootal ngal, ko yimɓe wootuɓe ɓen, kono koyɗe maɓɓe ɗen fotata. Ko ɗum ɗoo woni théorie de la relativité. On non waɗɗo ɗum, na kanko fuɗɗiigoy ɗum, na Einstein woni auteur on théorie de relativité, na kanko. Ko woni ko kanko jonni o théorie ɗoo, nden tippande ɗon, ko kanko woni ko jonni nde ndaygu. Ko kanko waɗi nde anndaa, ko kanko gollitiri nde. On taw ɗon innaama hoore makko on, hakkille makko ɗen hino ɓuri hakkille luttuɓe ɓen fow. Oo ɗoo, taw ɗon ko 1955 o maayi. Kono ko 1879 o jibinanoo. Ɗum hawriti honɗum? 14 mars. 14 mars oo ɗoo wonnoo ko jibinaa. Jentoree lan hakkil ko mi woni on e yewtude ɗoo kon. No mi wiiri on non, oo live ɗoo, ko tokkugol feƴƴinoo ɗin fow. Taw ɗon non kañum kadi oo ɗoo, si a jentitaaki oo ɗoo moƴƴa faamaa mo ɗee balɗe wonɗe arde ɗoo ɗen, a woopay ka fokkitaa ɗon. Ko wannoɗaa kon fow ɓaawo ɗoo, si a hentitaaki oo ɗoo moƴƴa jentoɗaa mo, anndaa ko honto fewndaa, anndaa ko koyngal hongal daroraa, nafataa ma ko wonɗen waɗde ɗoo kon. En waawataa kañum kadi gaynude ko wonɗen ɗoo. Sabu, ko ko CNRD woni e waɗde ɗoo, no mari piiji tati ɗi mi faalaa ma yaltintinande ɗoo. Ko honɗum waɗi si ɓe waɗde ɗii ɗoo hannde? Ko honɗum waɗi si hewtaa ɗoo? Parce que, ɗo anndi Buyar no maapinoo si mi arii ɗoo. E, déjà hanki live waɗaali, ko honɗum haɗi Toola waɗa live? E, est-ce que oo ɗoo kadi hulɓinaaka? Est-ce que oo ɗoo kadi soodaaka? Est-ce que cippiro ngon hannde kan lannaali? Pendant que hankin o weltike, o yii ko Alhaji Sellu yewti kon France. Justement, e yewtay fii ɗun ɗon kañun kadi. Ko honɗun Alhaji Sellu hanki yewti France? Ko honɗun suuteten e nden yewtere nde ɓe waɗi discours maɓɓe on ɗon? Ko honɗun woni kesun ko Alhaji Sellu wowli ɗon? Ah, mi weltori non nde yewtere. Aw si yaari ni, préparé carte an on. Carte an militant on. Militant UFDG, préparé carte an on. Si tawi Alhaji Sellu, kon ko ɓe yewti ɗon kon, ɓe naɓidii konngol ngol e kuugal ngal, a haray non fuɗɗike non welde. Haray non hebile non jooni, o yi'ay non jooni ko honɗun non battinta. On faamay non ko honɗun waɗi nde ñande si mi waɗi ɗii rastaaji. Parce que no mi wiiri non, fii ɗi rastaaji an yewtaama moƴƴa non, fii ɗi dreadji an yewtaama moƴƴa non. Abbas, honorable Abbas, haray mi yii vidéo maaɗa on, mi weltoriima moƴƴa, mi jarniima. Mi yii kadi ko wakkiliɗaa kon. Fellitu en humpondiray si Alla jaɓi. Fellitu en humpondiray. E mi yii kañun kadi Général Jan Diallo, kanko kadi o déplacé ke o tawano o rencontre ɗo. Waɗɗo on sengo Europe. Haray mi weltorii ɗun ɗo kañun kadi. On tini ko o korun an beɗun an, ko ɗun hari tampini en. Mi anndina on non, ɓe wi'uɓe ɓen haray, Toola kañun kadi jaka feeti. Toola feeti parce que o waɗi rastaaji ne. Ok. Mi salanaaki on, kon ko wonɗo yewde ɗon. Miɗo jaɓani on, aray Toola no waawi wonde go yara, c'est vrai, Toola aray o feeti, c'est bien possible, ça peut arriver. Parce que hannde ka fewndiɗen ɗo, hakkille neɗɗo on no ɗe oorira, metta fii hay seeɗa. Metta fii no hakkille neɗɗo on ɗe oorira. Mi faala ɗaɓɓitude ɗo image, mi waɗana on ɗo hollugol on Toola mo wi'uɗon on ɗo feeti. On anndina e ngal ɗo feeti. Toola ko e hettugol hakkil woni. Seedee non Toola ko hettugol hakkil woni. O yiilan ɗo ka tawata haray miɗo waɗi meesji. Kono est-ce que hari o yiilan ka tawata hari miɗo waɗi o masque ɗo kadi? Hari o yii o live ɗo? Parce que ɗi dreadji ɗi mi waɗi ɗo, ɗi locksji ɗi wonɗo yiide ɗo, o tiñaasji ɗi wonɗon ɗo. Onon on faamaali koye communication mi woni. Mi anndina on non communication sur 100%, verbal on ko 20%. E nder 100 nden, ɗenngal ngal ko yewtata kon ko 20 e nder on 100. 80 on fop ko non verbal. Mo anndaa non communication o anndaa. Ko ko wonɗon e yiide ɗo, himiɗo waɗi masque ka yeeso an ɗo, ko poudre de curcuma, jillidaa ɗum e njuuri, jillidaa ɗum e kaccu, ko ɗum mi wanno ka yeeso ɗo. Miɗo annditi fewndo mi waɗi o live, o vidéo an ɗo, na live non, c'était en 2020. On tuma hari miɗo fuɗɗi pati yaltitude e jamaa on. Je me rappelle yimɓe partage no o vidéo an ɗo, y compris musiɓɓe an inni e. Mais yii kaari kañum kadi o ari ka réseaux sociaux ji. A yii ko waɗi kon ka yeeso makko, est-ce que o hino régili? Est-ce que goɗɗum ɗuytaaki ka hoore makko? 2020. Aw si 2025 ɗo kañum kadi mi waɗi kon ko tawata holli mi ɗuytike, annde mi iiriti ko nawnaare an nden artiti. Na e ngal mi feeti, mi feetino gibi 2020. Ono wi'uɓe ɓen ɗon mi feeti. Mais c'est pas grave, mi yaltino, mi feƴƴino on niveau ka mi justifiyoto. Moi, mon message, je devais le passer, il est passé. Et c'est ça le plus important. Maintenant, le reste, wowle ton ka débat moɗon, continuer ka débat, nous, nous allons continuer la lutte. Parlant justement o lutte ɗon, mi landike on naane, mi yalta o commentaire ji ɗin mo suɓini on hakkunde hakkil, jikku, jikku moƴƴo e dewal. Ko honɗun suɓotoɗon? Mi yaali taw réponse ji moɗon ɗin, kono hino fillanoo wondema baaba Aadama ɓay tagaama tippinaama ka leydi ɗo, Alla immini Seydina Jibriilu yo aro suɓina mo ɗii ɗoo tati, kañum baaba Aadama. O ari o inni, Alla landike lan yo mi suɓo ma, o nelii lan yo mi suɓine ɗii ɗoo tati, yaa ƴettu gooto, mi hootida e ɗiya luttuɗi. Baaba Aadama ndaari ɗii ɗoo tati non, o inni, "Aa, ɗii ɗoo tati ɗi foti. Ɗii ɗoo tati non ko ɓuri ɗi fotude woo, ko ɓuri ɗi moƴƴude woo, ko maygol naata aljanna. Wo kono ɓay Alla yamirii ma yo mi suɓo gooto, mi suɓike hakkil kin, hootidu e luttuɗi ɗin." Baaba Adama suɓii hakkil kin. Ɓe suɓaaki jikku moƴƴo. Ko tawata ko needi e ko jokkondiri e ɗun ɗon kon fof. Ɓe suɓaaki dewal ngal, ko tawata en wi'ay mo no naata e aljanna, ko ngal dewal ɗoo wondata e mo. Ɓe suɓii hakkil kin. Ɗo anndi fii honɗun ɓe suɓori hakkil kin? Ko parce que ko kii hakkil ɗoo woni maafe neɗɗo. Kala mo kii hakkil mooɗon ɗoo oori maa ronki e gollitirde ki, o gollitiri ɓernde nden, o wonay toujours on gollitirteeɗo, o wonay toujours on majjoowo. Ko ɗun si mi wi'a en ɗoo, heɗoree lan hakkil, taw heɗoree lan ɓernde. Nde ɓernde ɗoo, tuma nde fewji woo iwtirɗen ɓaawo, nde naɓay en e ka bonata. No mi wi'iri on non, heɗoree lan hakkil moƴƴa oo live mo mi woni e waɗde ɗoo. Parce que mi yeetike en, en hewtii non e nokkuure ka tawata Alla fewtinii en non hannde kadi e ka woni e suɓindirde ɗon hakkunde guɓe e conndi. Ɓay baaba Adama suɓike kii hakkil ɗoo, wi'i ɗiya luttuɗi yo ɗi ƴawitu. Seydina Jibril fokkiti hootugol tun, ɗii ɗoo ɗiɗi ɗi salii, ɗi ƴawaali kanji. Seydina Jibril inni, "A, fii honɗun on jaɓaali ƴawde den ko enen arduno?" Hakkil kin lutti, hiki wondi e baaba Adama. Seydina Jibril hino ƴettude jikku moƴƴu ngun, hino ƴettude dewal ngal ƴawrida e mun ka dow, tawtoya Alla, jonnita Alla ko tawnoo ɗon kanko jonnunoo mo, inni yaw suɓinaa mo gooto. Ɗii ɗoo ɗiɗi fokkitaama ƴawteede tun, kanji ɗi jogitike leydi ndin, ɗi inni ɗi yahataa. Seydina Jibril lanndii ɗi, inni, "E, fii honɗun en waawataa ƴawdude ko enen arduno?" Ɗi wi'i, "Alla yamirii ma, Alla nelii ma, menen kadi Alla no woodi ko o yeetii men. O yamirno men wondema wota men seedu e hakkil. Kala ka hakkille ɗen woni, ko yo men wonu ɗon. Hakkille ɗen luttii ka leydi ɗoo, a fokkitike ƴawdugol amen ka dow. Men waawataa yaade ka dow ton, alaa fus ka men nafoyta dow ton si hakkil alaa." Jentitee moƴƴa dey, ko jikku moƴƴu ngun e diina kan jaabii malaykaajo Alla on, tawɗo on mo kala e maɓɓe nela, "Inni ma'muura wa anti ma'muura." Ko mi nelaaɗo, ko mi yamiraaɗo, an kadi ko a nelaaɗo, ko a yamiraaɗo. Alla yamirii ma ardu e amen men tato non, gootun ƴettee, hootidaa e luttuɓe ɓen. Menen kadi non Alla yamirno men, kala ka hakkille ɗen woni ko e men wonu ɗon. Baaba Aadama suɓike kii hakkil ɗoo, luttidude e makki ka leydi ɗoo, men waawataa ƴawoyde ka kammu men acca kii hakkil ɗoo, ɓay men yeetaama kala ka kii hakkil woni ko e men wonu ɗon. Anndaa so nanii moƴƴa ko mi yeeti on goy. Nde ñande mi yeetike on minni nawnaare kala hino mari lekki. Ko honɗun mi wowlani on ɗon? Minni problème kala hino mari solution mum. Parce que anndugol ngol tun problème o alaa solution, déjà ko solution. On faamaali ko honɗun mi yewtiri on kadi ɗun ɗon. Jentee lan moƴƴa no mi wi'iri on non. A arataa fuɗɗoode hitaande nden, heɓaa nden ñande diplôme maaɗa on. A jokka yaa hitaande nden lannoya si waawaa faamude ko wonɗaa yewteede kon. Aren non jooni e kañun Alaji Sellu, discours maɓɓe on. En addi haa en nokku fii kii hakkil ɗon, hiɗen waɗde ɗon pause on, yiltitoɗen e débat meɗen on. Maanditoɗon non, mi yewti on fii Albert Einstein, mi yewti on fii théorie de relativité, formule innuɗo on que E, l'énergie est égale à la masse fois la célérité, la vitesse de la lumière au carré. Ko honɗun woni ɗun? Ko innetee doole kon, ko innetee yiite kon, ko fotata, ko kon ko tawata kon hara hino mari mbaadi. Ndin mbaadi ɗon hino njanɗa, hindi fanɗa. Ko ndii ɗoo piindirtee, jillindiree laabi ɗiɗi, sowande ɗiɗi, ko innetee kon yaawugol ndaygu ngun. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi hawtondirtee. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi jonnata doole. E ma'ana ko mbaadi goɗɗun no wa'i non. E kon ko innetee kon jalbeendi ko woni e mun, e ma'ana ruuhu wonɗun e muuɗun ɗun. Ndin jalbeendi ɗoo, mi anndintina en non, mi yeetinoke en neɗɗo on, ko piiji nay woni ko woni e makko. Ko henndu ndun, yiite ngen, ndiyan ɗan e leydi ndin. Leydi ndin ka leydi woni e iwde, jalbeendi ndin ko innetee yiite ngen iwa ka kammu, ko ɗun woni ruuhu on ara fottita ɗon ko ngootu e nder ndu ɓanndu ɗoo waɗa neɗɗo on. Ƴiiƴan wonɗan e makko ɗan woni ko ko wi'etee ɗoo ndiyan, kala ko woni kon liquide. Henndu ndu woni e foofude ndun, ndu tawata ko ndu ɗoo ruuhu on woni e jinndirde naata yalta e nder ndu ɓanndu makko ɗoo, ɗun ɗoo woni henndu ndun, ko ɗii ɗoo piiji nayi. Ñande non ki wonkii ɗoo sortaa woo, ki ƴawra ka dow kanki e henndu ndun, Ndiyan ɗan e leydi ndin lutta ka leydi, no woniri non ɗii ɗoo ɗiɗi ka leydi ɗoo iwnoo. Donc en anndii ko o énergie nge yiite nge wonɗen e wowlude ɗoo fii muuɗum, ka énergie ka innetee kon ɗon est égal à la masse fois la lumière, la vitesse de la lumière au carré, ko hakkil mi woni on e yewtude. Mo alaa kin hakkil faamtaa ko mi woni e yewtude ɗoo kon goy. So on heɗoraa lan kadi hakkil on faamtaa ko mi woni addude on kon e mun ɗoo goy, jentitee moƴƴa o feetuɗo wonɗon e yewtude ɗoo, jentitoɗon haala feetuɗo on. So jentitike haala feetuɗo on, Albert Einstein kañum kadi ko non wonano wi'eede ko feetuɗo. Ko feetuɗo. Annabaaɓe ɓen kañum kadi ko ɗum ɗoo ɓe wonano wi'eede ko ɓe feetuɓe. Parce que ko honɗum woni feetere? Ko tuma tawi a hewtitaaki jamaa on hiɗa ɓaawo teri e par rapport kamɓe ko ɓe reeni kon, maa tuma feƴƴitoyɗaa jamaa on, tawa hannde kadi a feppidaa e maɓɓe, ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni feetuɓe. Enen non ko jogiɗen wonɗo normal, ko o feppuduɗo e meɗen, hay si non ko e feetere wonɗen, ko o ɗoo woni feetuɗo on. Ko o ɗoo woni marɗo hakkil kin kan. Feetuɗo on ko on wonɗo ɓaawo, mo tawata en acciino mo ka wonɗen miijitaade, kaari ko komoojo, nodden mo komoyaagal. On feƴƴitiiɗo en ɓe inna kaari ko feetuɗo, ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Jooni non, ko honto e mum en jeyaa, mi anndaa, kono jentitee nde yewtere o feetuɗo wonɗon yewtude ɗoo. Anndi ton non no mi wiiri on non, mi yewtii en fii hakkil. Kin suɓinanooki baaba Aadama, ɓe suɓii kin ɗon. Mi yewtii on fii Albert Einstein, mi yewtii en kadi fii théorie de relativité. Ɗiɗo non, ɗiɗi non jooni walli non ɗiɗon non taho. No woodi ko mi addiri on e ɗin ɗon on. Yiltitoɗen non e yewtere nde Alhaji Sellu waɗi nden. Nde yewtere nde tawata mi faala suutude ɗoo ɗi jeeɗiɗi, maa ɗi joyi. Aranun ɗun discours on, Alhaji Sellu yewtii fii ko tawata ɲande men wayritinoo yewtude, men wadduno fii ɗen jawle. Men wadduno ka tawata CNRD hannde ɗoo ko e ɲaamo jawle woni, kono keesji ɗin ɗi woni vide. Alhaji Sellu arii non ɓangini kon ko mi wolo, mi anndi changement waɗi. Ɓe fuɗɗike non heɓude les vraies informations. Hara naa ɗiya ɗi ɓe wonno no remontaneede, faaminangol ɓe wondema CNRD no mari jawdi. Non, non, non. Alhaji Sellu, seedee on non ɓe seedi e ɓe CNRD wonno nelude on e maɓɓe, yeetooɓe inna wo tawa tiindo ɓe e yeetooɓe wondema CNRD no mari kalsi, wonanooɓe neleede fii découragugol ɓe. En fuɗɗike anndude Alhaji Sellu fuɗɗike seedude e maɓɓe. Ɓe fuɗɗike non heɓude les vraies informations. Parce que ɲande men yewtuno, kamɓe hari ɓe jogitii, ɓe felliti wondema go'o go'o CNRD no mari kaalisi, leydi ndin keesji ɗin no mari kaalisi, e ke France kadi no mari kaalisi. Ɓay way wasi men poɗɗondira, ɓe innimmi ko domaine maɓɓe to, la ɓura lan anndude. Ça, c'est d'abord la première des choses ko min notti e discours maɓɓe on, ko tawata ko c'est une évolution systématique et très positive. Go'o. Ɗimmel muɗum Alhaji Sellu, ɓe yewti avec fermeté, ɓe yaltini on ton mo mi faalano e ɓe yewtu. Daragol ngol inna hannde kadi na kartal addata goɗɗo e laamu. Ah, alhamdulillah rabbil alamina. Niɓɓude no ɓuri tultude. Après 15 ans, Alhaji Sellu faami na kartal addata goɗɗo ka laamu. En anndi ɗo jaka ko wonɗe waɗde kon fuɗɗike battinde. En anndi jaka Alhaji Sellu seedi non e ɓe wonnooɓe ɓe e ɗaynude. Alhaji Sellu fuɗɗike non ɓataade wonɓe yeetaade ɓe tigi tigi on. Alhaji Sellu ƴetti non doloki hannde kadi non ɗaɓɓoowo laamu on. Ɗum ɗo, o ton ɗo mi yiɗii mo e kon ko ɓe yiɗoo kon kadi mi yiɗii ɗum ɗo moƴƴa. Kon ɗum non ɓuymi welde e kon ko ɓe yalti ɓe yewti ɗon kon fof par rapport e on ton. Kaka ɓe wi'i ɗon hannde kadi publiquement, hara naa ko ɓe innata e nder plateforme, naa ko ɓe yewdata e yimɓe, ɓe wi'i publiquement, il faut que Mamadi Doumbouya dégage. Eh! Alhaji Sellu, bravo. Mamadou Sellu Dalein, bravo. Conseiller de Sellu Dalein et UFDG, bravo à vous. Hannde kadi non, on anndini non jamaa on que vous êtes un leader et que désormais on engagike non hannde kadi yawgol ngol waɗa piiro ngon. Hari ɗum fow, hiɗon waɗani e ɗiɗi. On arii non hannde kadi non ko gibi ɗoo non anndoton menen ko men rondi kon, ko gibi ɗoo non hannde kadi ɓorniɗen doloki gooti. Hari na doloki gooti ɓorniɗen. Hari menen himeɗen jogii ganji ɗin, men waɗi kilotji ɗin, hari onon ɗo waɗi veste on, hiɗon waɗi kufunaaru ndu yehi jooɗoyiɗa. Hari ko non wonno ɗo waɗde. Hari ko yimɓe ɓen no immaade ya waɗana on cippiro ngon, onon non hannde kadi ayno wonɓe waɗde cippiro ngon. Hari na onon wonno e wiide yimɓe ɓen ko nii warrete. Leaderjo, ko si o wii yo waɗe, o hikko yeeso, o holla no warrete non. Voilà, en fokkitii non hannde kadi. Cippiro ngon, gibi ɗoo non o yi'ay non anndon, battinay non jooni e CNRD. Ka holluɗon ɗoo hannde kadi Ko on prêt hannde kadi, on alaa e wi'ude ko on ñorantooɓe ka muto ton. On naati non hannde kadi e fakkeere nden. On ari non hannde kadi, ko ɗoo non jooni non wonɗen non e fotude. Parce que hari alaa non. Hiɗon duñude men, menen inno yahe waɗa non en cippiro ngon, alors que non ko onon woni e nafiroyde, na menen. Ngo cippiro ɗoo, na fii amen menen, ko fii mon onon ngo wona waɗeede. Parce que ko onon woni candidat, menen na men candidat. Moi, je ne suis candidat à rien. Ko gibi ɗoo non jooni, gibi ɗoo naɓi yeeso. CNRD non fuɗɗoto on non yaltinande hannde kadi yeeso maɓɓe ngon. Parce que hari alaa non, ɓe haajaaka e mum. Hari on maapinaaɓe. Ko ɗum si mi inni discours mooɗon on e fankande makko nden kanko padre, fankande makko nden hino muusi ɓuri discours mooɗon on. Parce que on yewtaali ko CNRD nanata. CNRD ko rapport de force anndi. Mamadi ko bandit. Mamadi ko vagabond. Mamadi alaa code. O alaa code ko innetee éthique. Bandiiɓe ɓen e wi'ugol ko bandit. Miɗo mari formateur jo wonnooɗo lan e formude, mo wolta discipline mo wonnoo lan formude mum, mo wolta kañum kadi nationalité makko. Mais hari ko wonnooɗo e waɗde révolution ka pays makko. Ñande goo meɗen yewta, o expliquani mi, o inni mi. Ñande goo ɓe yawno ɓe nangi touriste ɓe, arnooɓe ka leydi maɓɓe. Ɓay ɓe nangi ɓe, ɓe landi ɓen touriste ɓe, tawi ko arnooɓe, ɓe marno entreprise. Ɓe ari non waɗugol vacances ka leydi maɓɓe, ɓe nangi ɓen. Ko kono mo woni wowlande ɗo, c'est dans les années 70, 80, mi sikki waɗi. 70, 80. Mawɗo on, il était à la retraite. Mais on tuma hari ko o suka. O inni ɓay ɓe ari ɓe nangi ɓe couple. Ɓe landi rançon ka leydi maɓɓe ndin haani ittugol, parce que ko ɗi rançonji ɓe gollirta. Ko si yimɓe ɓe nangi ɓe ɓen jonni mbuuɗi, leydi maɓɓe ndin jonni mbuuɗi, ko ɗin mbuuɗi ɗon ɓe woni e gollirde fii dartagol leydi maɓɓe ndin. Go'o go'o kon ko ɓe waɗi ɗon kon waɗa leydi ndin ndi sonjo, parce que leydi ndin haddi hoolori tourisme. Kon ko tawata innete touriste ɓe nangaama e leydi kaariri. Ɗum on impact ɗon ko waɗata e hoore gouvernement on, sonja e gouvernement on. Ɗin mbuuɗi itteteeɗi kañum kadi ɓe hendoɗi ɗon wallitoto ɓe e cippiro ngon. O inni ɓe jogiiɓe pendant plus de 5 ans, hiɓe jogiiɓe. Négociation ino waɗeede. Ñande mbuuɗi ɗin versano, o inni mi wo ko à peu près terlen, o jonni mi valeur on, inni o, so a wi hannde ɗo 33 millions. Mi jonna en tun woni exemple on banal. Ko kono mi wadde e makko ɗo, no mi wiri on non, mi alaa wowlude nationalité makko on. Mi alaa wowlude kañum kadi cours mo wonno lan formude e muɗum on. O inni mi wo ɓay mbuuɗi ɗin versama ɓee ɗoo ɗiɗo ko entrepreneur ɓe, e nder ko ɓe jogii ɓe kon pendant les 5 ans ɓe wowtondiri. Tawi hannde kadi ɓe yewtiday, ɓe adday ɓe joƴƴina ɓe, ɓe juyda e carte, ɓe ndaarida e télé. Ɓee si nawnii ɓe ñawnday ɓe fii on ɗon, parce que ko marchandise maɓɓe on non. Si goɗɗum waɗii ɓee ɗoo, hannde kadi aray ɓe perdi mbuuɗi maɓɓe ɗin. Donc ko investissement maɓɓe on. Yawoy haa hannde kadi mbuuɗi ɗin yoɓaa inna ɓee ɗoo koye ɓe sertu. Ɓe wowtondiri. E nder ko ɓe yewta kon, ɓe yeeti, ɓe inni ɓe ko entrepreneur. Ko ɓe jogaa ɗon kon e nder ɗin duuɓi 5 entreprise maɓɓe on, tawi alaa wawɗo gérude entreprise on, entreprise on yehi faillite. Kono puisque ɓen hari no représenti goɗɗum, ko ɗum waɗi hay e si ɓe visi ɓe, ɓe nangi ɓe. Ñande ɓe accitata ɓe, e nder ɗin 33 millions, ɓe ƴetti 3 millions, kaa ko 6 millions, mi yeggitii montant on, ɓe jonni ɓe. Ɓe lanndii ni fii on ɗum jonnirɗon men o montant. Ɓe inni, meɗen mari code, meɗen mari code d'honneur, meɗen mari principe ji. Ɗin principe ji ko honɗum? Na enen maridi problème, na onon, onon ɓe civil ɓe ɓe nangi ɗo, na onon mari, na enen maridi problème. Ko menen e leydi amen ndin maridi problème. Na kadi leydi mon ndin men maridi e mum problème. E puisque on wonanii men marchandise, en wondii ɗo, kala ko men wi'i on yo waɗu ɗo waɗde. Si men inni on, par exemple, tire photo, eɗon jogii journal, naɓanon ɓeynguure mon nden, ɓe yi'a ɓe annda ɗo wuuri. Si men inni yo yewtude e maɓɓe téléphone, si men inni on 3 minutes, ko on 3 minutes ɗon. Si men déplace on, men naɓi on ka tumbo buruure. Yo yewtudu e parce que koye men déplace, men alaa wonde nokku ngootun. Hiɗon wakkili ɗiɗo fof ɗo waɗdude e amen. Hannde ɗo o perte mo heɓuɗon on ka leydi mooɗon, menen men geenike e hoore mooɗon, koye men jonnon ɗi mbuuɗi so ŋawti ka fokkitiroyon. Ɓee ɗoo le ko bandit, mais ɓe mari code d'honneur. Mamadi ko bandit mo tawata alaa code d'honneur. Sinon ko honno waawirɗon faamude Mamadi yo yaw nanga mawɗo wonɗo e yaltude e juulirde? Qui n'a rien à voir. Hannde ɗo, si nen makko Hajja Manjula nangaama, est-ce que o weltoto ɗum? Kono Mamadi waawi ordonirde yo ɓe yaw ɓe nanga paykoy goɗɗo mo tawata ɓe anndaa fii ɗum. Ça montre que il n'a aucun principe, il n'a aucune morale. Rien, absolument rien. Mais c'est bon. C'est bon parce que min dori en piiji tati no woodi ɗi suutaten e ko Mamadi en woni e waɗde ɗo kon. Tati ɗi mi faala yo yiw si lannitoɗen discours Alhaji Sello. Un d'abord, un régime, quand il est faible, il devient violent. Il devient agressif. C'est la preuve de la faiblesse et de la fébrilité du CNRD. Ceux qui pensent que le CNRD montre sa force, non. Au contraire, le CNRD montre encore une fois combien de fois ils ont été acculés, combien de fois ils sont agacés, combien de fois ils sont dans la chute. Ça, c'est d'abord la première lecture à tirer. La deuxième lecture à tirer, c'est que lui aussi, Mamadi Doumbouya, il est sur les traces de monsieur Alpha Condé qui avait été induit en erreur et donc pour lequel ou pour le compte duquel les gens ont commis des crimes qui ont fait que finalement il est devenu détestable. Donc la règle des trois I. L'induire en erreur, le rendre impopulaire et l'isoler avant de l'atteindre. Donc, ça aussi, c'est un progrès très significatif et c'est un signe très positif pour nous qui faisons la lutte. Ça veut dire que Mamadi, tu nous as pas écoutés, mais aujourd'hui, ils sont en train de t'induire en erreur parce que celui-là qui m'a envoyé la sortie de Eli Kamano, c'est un membre des services de renseignement français, de surcroît encore habillé, qui a dit que cette fois-ci, il a franchi le Rubicon et nous ne pouvons plus le tolérer. Pourquoi on t'a induit dans cette erreur ? Parce que déjà, ils ont signé le contrat. Le contrat de Simandou, qui constituait la raison pour laquelle il fallait te donner un moratoire, il fallait te laisser là pour que tu fasses ce que tu avais à faire, ils ont atteint maintenant leur objectif. Lorsqu'ils étaient en train de répéter que c'est la signature irréversible, c'était dans la théorie. Maintenant, c'est dans la pratique. C'est fini. Ils ont obtenu ce qu'ils voulaient. Tu ne sers plus à rien, Mamadi. Et c'est ce qui est dommage. Tu nous as pas écoutés. Aujourd'hui, ils t'ont rendu infréquentable. Tu connais, demande tes formateurs, ils te diront. Lorsqu'ils voudront se débarrasser de toi, ils te rendront tellement infréquentable que personne ne lèvera le moindre doigt pour qu'on t'élimine. Personne. Parce que personne ne voudra s'associer à un régime qui fait ce que tu es en train de faire. Vous savez pourquoi la guerre en Palestine a fait que même des membres de MAGA ont finalement changé d'avis et sont devenus contre le régime des républicains ? C'est parce que les images ont montré combien de fois ce que les citoyens gazaouites étaient en train de subir, c'était combien de fois ignoble, combien de fois c'était un drame humain, que finalement même ceux qui supportaient le régime se sont retournés contre lui, y compris des juifs. Cette technique-là, je pensais que tu pouvais la comprendre, Mamadi, pour comprendre que tu as franchi encore un autre Rubicon. Et nous, c'est ça notre souhait, hein, c'était ça en fait qu'on attendait de toi. L'autre fois, j'ai fait un live dans lequel j'ai mis des peaux de banane. Si je parlais de ces peaux de banane, peut-être tes services de renseignement, ceux qui viennent ici pour décortiquer ce que nous faisons, ce que nous sommes en train de dire, allaient te dire, attention, il y a un piège. Ils sont en train de nous tendre un piège. Tu es tombé dans le piège. Vas-y, allez arrêter tout le monde. C'est pas ce qui va nous faire arrêter. Non. Le livre de Machiavel, que je vais d'ailleurs vous mettre ici, est très révélateur. Et il nous explique combien de fois ce que vous êtes en train de faire là, c'est les b.a.-ba de la lutte. Vous connaissez ce livre, pour ceux qui ne le connaissent pas, je vais vous l'afficher ici. Et je vais vous inviter à lire vraiment ce livre. Parce que dans ce livre, vous allez comprendre qu'il n'y a pas cette maladie qui n'a pas de remède. Et il n'y a pas ce problème qui n'a pas de solution. Ce livre, il est là. L'art de la guerre. Vous êtes en train aujourd'hui d'utiliser le contenu de ce livre, pensant que nous aussi, nous n'avons pas accès à ce livre. Dadis parlait de Machiavel, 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 Machiavel. Mais il ne connaissait pas c'était quoi Machiavel. Il n'appliquait pas le machiavélisme comme il le disait. Vous, vous êtes en train d'appliquer ce machiavélisme. Sauf que vous oubliez que dans ce livre, tous les remèdes aux pratiques que vous avez se trouvent également dans ce livre. Ça ne marchera pas, Mamadi. Le premier sacrifice que j'ai fait dans cette lutte, c'est d'abord de me sacrifier moi. De comprendre que je peux laisser ma vie dans cette lutte-là. Et j'ai accepté. Je suis d'abord le premier sacrifice. Le deuxième, c'est celui de ma famille. Je les ai tous sacrifiés. Vas-y, commence du plus vieux jusqu'au plus jeune. Élimine-les tous. Ça ne me fera pas reculer. Non seulement ce que vous êtes en train de faire ne fera pas que je vais me rendre et ça ne fera pas que je vais rendre les armes. Que ça soit très bien su et compris par tout le monde. Nana ɗum ɗo moƴƴa, e kala kadi wonɓe nande ɓen nana, ko min atii tawo jonnude hoore an sadaka e ngo cippiro. Un. Mi waɗi kadi ɓeynguure an nden fop sadaka e ɗum ɗo, ɓe fop kadi ɓe nana, du plus grand jusqu'au plus jeune, ɓe fop ɓe nana. Fii on ɗum, ko janngo faamoyton ngo cippiro an non ko fii mo wona waɗireede. Jaɓuɓe ɓen ɗo fop waɗugol ko CNRD woni ɓe wiide kon. Fuɗɗoroɗen ɗo, siltoyɗen non ka Seeku Tuure. Ataa ɗon nanngeede en ɗo pour chantage ko Faatu Ñeloy miñan makko, Usmaan Ñeloy. Jibi on nannga miñan makko, miñan Faatu Ñeloy, jiwon jaaja Usmaan Ñeloy. Immike ɗo waɗidi campagne e CNRD. Ɗo waɗi Usmaan Ñeloy accitaama fii ɗum. Kono wowlaaka fii makko, puisque ari ko wonnooɗo yaltude yenna yimɓe, goɗɗo wowlaali fii muɗum. Ko oo ɗoo CNRD fuɗɗori, ko oo ɗoo ɓe ekkitori. Ko oo ɗoo ɓe ndaari ɓe tawi wuy marsiriiɓe. Ɓe ikkoy ɗon on ɓe mo faasori. Non, non, non liste on. Hannde ɗo on yii ɗo famille PV on ko woni e yaltude waɗa. Ɗum waɗi PV accitiraama sabu ɗum. Mais puisque ɓen ɗon ari ko sooriiɓe, alaa ka wattanee deyla e mum. Donc, na hannde ɗo onon wonɓe yaltude ɗo partage o vidéo ko eli kaman ɓe. Moi, je ne commente même pas ces choses. Parce que ko ɗum ɓe faalaa, ko yo yaltin commenton ɗum ɗon. Kamɓe objectif maɓɓe on ɓe hendike mo. Ɗon anndi ko journaliste ɓe njelo hannde ɗo ni waɗa o pas, tout simplement parce que Habib Marwan nanngaama. Hiɗon fela ɗo wuuri ko woni e yaltude ɗo woola. Ɗon anndi ɓe si koye sago mo woni. Ɗon fela ɗo rubi, ɗon fela ɗo ɓe. Ɓe yewtidi e maɓɓe. Mbuuɗi ɗi ɓe ñaamunoo tan Alfaa ɓe hollaa ɗi, ɓe innaa ɗi mbuuɗi ɗo, on naadoyte ka nder kaso sabu majji. Sinaa ɗum waɗon ko mi wii kon. Ko technique de chantage CNRD jooɗori. Ko ɓe hendo yimɓe ɓen ɓe hulɓina ɓe, ɓe jooɗo e hoore ɗum ɗon. Ça ne marchera pas avec nous. Ko ɗum waɗi si min ni, ko hoore an taw mi adii jonnude sadaka e ngo cippiro ɗo. Et j'assume très bien ko mon e waɗde ko. Jooni non, hiɗa waawi ƴettirde an no faaliraɗaa on ɗo e jentitaade an ɗo. Je suis responsable de ce que je dis, pas de ce que toi tu comprends. Ko mi waawi fii mum, ko ko mi wondi kon e mum. Ko ɗum si mi fuɗɗori aayewal ngal taw. Alif Lam Mim, ko Allah anndi ko faani e nder ɗon. Kono kala tuma Allah addi ɗe kalfe ɗo ka fuɗɗooje ɗuma, haray o fellintinay woni goɗɗum, o tabintinay woni goɗɗum. Ko si o hikkay ɗon zalikal kitaabu la rayba fihi, ma o yewtay woni fii hoore makko kanko. O wi'i, a hasiban naasu, ene sikku yimɓe ɓen, an yutraku, wondema ɓe accirte ni hara ɓe heɓaali tampere. An yaqulu, fii tun ɓe wi'i, amanna, men gomɗini. Ɗon sikka fii on immike ɗon wi'i, ko en julɓe mawɓe, an ko julɓe, ko mi juuloowo, mi waɗay julɗe jowi, mi hooray, mi janngay, mi waɗay. Aɗa sikka ko ɗum waɗi ma julɗo? A sikka ɗum, ɓay a wowli ɗum ɗon, a accitirte ni. Kala sikka ɓay a wi'i hannde kadi ko a julɗo, Allah danndii ma hannde kadi e heɓugol ko innetee kon darndegol. Non, a faljii musiɗɗo. Ko ɗo non en naati non hannde kadi, ka Allah woni e darndaade ɗon jeyɓe mo ɓen, jeyaaɓe makko ɓen. Ko ɗo non en hewtii ɗon non hannde kadi. O lanndike ma, a hasiban naasu. Ɗo o wi'aali a hasibal mu'minuuna, ko wi'i a hasiban naasu. Julɗo e keefeero no nder ɗon. An yutraku, wondema ɓe accu. An yaqulu, fii tun ɓe wi'i amanna. Fii tun ɓe wi'i men gomɗini. Non, non, non. O wi'i, "Walaqad fatanna alladhina min qablihim." Gonɗi men darndinoke adinooɓe ɓe. Naa kamɓe fuɗɗi. Naa e men enen ɗo fuɗɗi. Ko ɗum waɗi si min ni mi fuɗɗoray ɗo woni taw si mi yiltoyo non tan Seeku Tuure. Kono kadi Seeku wonno en e waɗde. Yon ɗon non kon ɗum yaltoyi. Walaqad, pellet gonɗi, fatanna allazina, men darndinoke ɓen, men waɗino ɓe alhaaniiji, min qablihim, aditinooɓe ɓe. Fala ya'lamanna Allahu, pellet Allahu on anday. Alladhina, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ɓen yimɓe tawɓe ɓen ɓe wowli goonga, ko tawata kon ko ɓe wii kon ka hunduko maɓɓe, ko ɗum kañum kadi ɓe wondi ka ɓernde, ko ɗum kadi ɓe woni e waɗde. Wala ya'lamanna, pellet kadi o anday alkaadibina, fenuɓe ɓen, wowluɓe ɓen ka hunduko, ko tawata kon hinaa ka ɓernde maɓɓe woni. Ko ɗon non hewtuɗen ɗo hannde kadi. Ngal aayewal, Excellence Sonko o wowluno ngal dans une vidéo. O wi'i ko ko ɓe woni heɓude ɗo fof satteende. Kamɓe ka Pastef ɓe heɓay nden satteende. O anndintini militanɓe ɓen, o inni kono non ɗum ɗo heɓiino kañum kadi aditinooɓe en, enen kadi koye mum reweten. Yititoɗen non jooni e Seeku Tuure ko waɗunoo kon. Seeku Tuure, hari ko honɗum o waɗaynoo? Ko yo ar o, parce que ko wonɗo yiide ɗo fof. Objectif on naa ɓee ɗo goy. Naa ɓe. Ɓee ɗoo fof si ɓe nanngaama ko seeke ɓe wona nanngeede ɓe joƴƴine. Habib Marwan hannde ɗoo ka woni ɗon ko seeke o woni fii kala ko wiyetee journaliste, fii kala ko wiyetee activiste. Kanko ka won ɗon mo daɗi nii e nii. Aliou Ba ka won ɗon himo daɗi nii nii nii. Fonike Menge ka won ɗon no daɗi. Billo Ba ka won ɗon no daɗi. Kono ɓeynguure maɓɓe nden, e enen luttuɓe ɓen ka yaasi, ko enen mari problème hannde ɗoo. Kono no mariɗen problème. Parce que ngi pression wii ɗoo fof ko waddindirgol wonɓe ɓen e nder ɓeynguure wootere nden. Parce que ɗum ɗoo ko wona waɗireede. Ko fii kamɓe ɓay ɓe waawataa hewtude gooto e amen ɗoo, ko e taw mo kala hannde kadi e ɓeynguure mum waddindiral, ko ɓeynguure nden noddata inna, "Si a waɗaali huunde kaari mi huɗete, si a waɗaali huunde kaari huunde waɗay lan, si a waɗaali huunde kaari huunde waɗay lan." Nanngu ndu, nanngu ndu, naa ko si a yii ndu. Honto ndu woni? Seeku ko ɗum ɗoo waɗaynoo, o waddindiro wonɓe ɓen nder suudu wooturu ndun, o ara o yeeto ma dénonce kaari. Sa dénonçaali kaari, ko an naatoyta ka kaso place makko. O janfike lan min ti o trahisi lan, ko ɗon an kadi o trahisu ma. Ko woni e waɗirde ɗum ɗoo ko fii a naatu kaso, kono min miɗo moƴƴi, mi naatataa ma kaso. Seede on, mi nanngay mo kanko, mi soka an, mi nooma ma janngo. Donc, o livre Machiavel, ko hannde non o wona gollitireede. Ko on non CNRD woni e gollitirde, rewta non e ɗin laawi feƴƴunooɗi. Faamee ɗum ɗoo moƴƴa, faamon anndon. Gooto gooto nanngete. Gooto gooto hulɓinte. Kono fop si dartike, gooto hulaali en, fop en dartike, CNRD waawataa en. Mi yeetitoke e ñannde goo, min hiɗen mari sempetenji tati. Hiɗen yaande sempetewol tammongol, hiɗen acciti ɗiɗi. Arano min ni taw mo kala hino mari taw ko gerdata e mun, ka wonkii mun, ka hakkille mun, ka gomɗinal mun. Ko tuma gayniduɗaa e ɗun ɗon, yahanaa non ɗimun ɗun, taw ɗun ɗun, ka ɓeynguure maa, ko wonɓe ɓen takko maa, yimɓe maaɗa ɓen tigi, musidal maaɗa ngal. Ko tuma non gayniduɗaa e ɓee ɗoo fow, dartiɗaa ɗii ɗoo ɗiɗi non, fooluɗaa ɗii ɗoo ɗiɗi. Si yahoyaa non cippiroyaa tammo on. Enen non hiɗen yaande tammo on, hiɗen acci ɗii ɗoo ɗiɗi. Ko ɗun si mi wi'i ka fuɗɗoode live on. Ko ɗoo non hannde kadi senndindirtee annde ɓen tawooɓe ɓen sofay tun. Ɓay ko ɓe arnoo ko ɗaɓɓere innde, ɓay ko ɓe arnoo ko ittugol mone, ko ittugol kan wula. Sofay tun ɓee ɗoo hannde kadi ɓe rekila. Parce que ɓe innay min, ɓeynguure an nden no ɓurani mi fow. Oui, ɓeynguure an nden no ɓurani mi fow. Mais naa ngoo cippiro ɗoo. Ngoo cippiro ɗoo, ɓeynguure an nden no tawaa e ndin leydi ndi mi woni e cippirande. Ko nder ɗon ɓe tawaa, pas l'inverse. Naa leydi ndi woni ɓeynguure an nden. Ko ɓeynguure an nden jeyaa e leydi ndin. Si mi soovay non, ko bateau on mi soovata, naa wonɗo ka nder bateau. Ko o bateau ɗoo mi faalaa yo daɗu. Mi faalaa kadi en fow yen dandu o bateau ɗoo. Innugol ɗoo fii min yo mi daɗu, ɓeynguure an nden yo daɗu, mi dira, mi dandaali bateau on. Parce que bateau on, si mo tufi, o mutay. Si min nii non dandugol bateau on, ɓeynguure an nden nde daɗoray ɗon. Kono si min nii dandugol ɓeynguure an nden, bateau on daɗaali, men fow men daɗataa. Mi faala en waɗ ɗun ɗoo moƴƴa ka sala mon, onon wonɓe e jentitaade lan ɓen ɗoo anndon. Je dis et je répète encore une fois, ko min ati ittude hoore an sadaka e ngoo cippiro. Ka mi daɗaali ɗon mi itti hoore an sadaka, ko ɗon luttuɓe ɓen fow kañun kadi itta sadaka. Nanon ɗun ɗon moƴƴa nde mi woni e yewde ɗoo, ƴetton kadi naɓon o vidéo, o circulo e onon wonɓe e naɓude vidéoji ɗin, circulo ɗi haa ɗi hewtoya qui de droit. Je répète encore une fois, min Toola. Mi yeetike on ko piiji ɗiɗi yaltintan men ngoo cippiro. Mi maaya few, lanna, cippiro ngo min ngo lanni. Maa mi yaha mi foola. Ko ɗun ɗoo waɗata hannde kadi mi jooɗoo non. Tant que gooto e ɗii ɗoo waɗaali. Si no faalaa fuɗɗoto, toti haa ŋoñi, fop nangee, fop waree. Je suis dans cette lutte-là. Mafhum? On nanii? So on nanaali, mi ɓeyda volume on. So on nanaali kañun kadi, mi arta kadi verso, parce que ko recto on mi waɗi ɗoo. Nanon moƴƴa. Yeetoɗon kadi Mamadi, on nana moƴƴa. Je me suis sacrifié en premier. Connaissant très bien le risque dans cette lutte-là. Je me suis sacrifié en premier, d'accord? Connaissant très bien que ma famille se trouve en Guinée, je les ai sacrifiés. Allez faire d'eux tout ce que vous voulez. Je peux vous donner chacun sa position exacte. Allez faire d'eux ce que vous voulez. Cette lutte-là, je ne me rendrai pas et je ne rendrai pas les armes. Que ça soit bien sûr et entendu. Et ce que tu es en train de faire, je dis trois choses. La première, vous êtes en train de montrer votre fébrilité, votre faiblesse. On ne s'attaque pas à des innocents. Ça montre que vous êtes lâches. Et nous, ça nous arrange parce que ça montre que vous êtes acculés et ça nous révèle la situation interne que vous voulez cacher. Et d'ailleurs que je révélerai dans ce live. J'expliquerai la destination des fonds. Pourquoi on vous a réclamé l'argent aujourd'hui. Ces 4x4 que vous avez distribués, qui sont en réalité issus de l'avance que vous avez sur les fonds miniers, sur les biens miniers, les 15% dont vous parlez, vous savez tous que vous mentez, c'est pas 15%, c'est plus que 15%. Mais puisque le reste est en nature, vous avez pris ces natures, vous les avez distribuées. Et vous êtes en train de préparer l'opinion à ce que vous allez faire lorsque vous allez finir votre sale besogne. Vous allez réclamer tous ces véhicules 4x4 parce que vous savez que ces véhicules 4x4 sont destinés aux mines. Certains véhicules étaient supposés être pour la défense, la sécurité des sites miniers. D'autres véhicules étaient pour les sous-traitants. Vous les avez pris, vous les avez distribués à ces sous-préfets, vous avez donné cadeau à des gens qui sont en train de faire vos louanges. Vous savez très bien que c'est plus que 15%. Nous avons accès au contrat, nous connaissons très bien comment vous avez négocié. Sachez-le très bien pour que vous sachiez que nous ne sommes pas là en train de parler dans le vide. Vous préparez l'opinion à ces retraits que vous allez faire et ces emprisonnements que vous allez faire une fois que vous allez avoir ce que vous voulez. Ça ne marchera pas. Il faut que nous informons les gens et qu'ils sachent dès maintenant. Vous êtes dans une situation très compliquée. Vous devez de l'argent d'abord pour l'électricité, vous devez de l'argent pour beaucoup de sous-traitants. Vous êtes endettés jusqu'aux os. Vous êtes endettés. Et vous ne voulez pas dire ça. Maintenant, il faut intimider ceux qui ont ces informations pour les donner, pour qu'on se taise. Niet, ça ne marchera pas. Allez, zigouillez tout le monde. Je dis, encore une fois, ce combat-là, nous allons le mener jusqu'au bout. Et la deuxième des choses, on t'a induit en erreur. Aller jusqu'à s'attaquer aux enfants innocents d'un reggaeman qui est aujourd'hui aimé dans la sous-région, ça montre encore qu'ils t'ont induit en erreur, Mamadi. Et la troisième, qui est d'ailleurs la meilleure parmi tout ce que tu as fait, désormais, ce que tu as fait là, même ceux qui te défendaient n'ont plus de possibilité de dire que nous le défendons. Parce que là, tu as franchi le Rubicon. Désormais, ce sont eux-mêmes qui auront le feu vert, le bouton vert pour t'éliminer. Ils auront ça là très facilement. Désormais, ce sont les organisations du monde entier qui vont se braquer contre toi. Tu es tombé dans ton propre piège, Mamadi. Et curieusement, ils n'ont fait cela que lorsqu'ils ont su qu'ils ont obtenu la signature du contrat et que désormais les travaux sont lancés. Sois plus intelligent. Tes muscles-là doivent te servir un peu, mais tes neurones doivent te servir plus, puisque tu es un niais, tu es une bête, tu es un con. Voilà pourquoi tu es induit de cette façon-là. Fais le ménage autour de toi. Toutes ces personnes que vous avez intimidées, c'est parce que ces personnes n'ont pas de l'énergie suffisante. Si elles avaient de l'énergie suffisante, elles auront compris que Sékou Touré avait utilisé la même méthode. Ça n'a pas empêché que Sékou Touré mette en prison des gens qui avaient accepté d'obtempérer. Ça n'a pas empêché qu'il mette en prison des associés à lui, des gens qui l'ont aidé. Ça ne marchera pas. Nous, nous sommes au courant de ce que vous êtes en train de faire. C'est machiavélique. Heureusement, nous sommes vaccinés. Mi arta e pulal. Ɗo mi lannitaade ɗum on. Albert Einstein avait dit que l'intelligence n'est pas la capacité de magasiner des informations, mais c'est de pouvoir les retrouver et les utiliser à bon escient au moment voulu. C'est ça l'intelligence. Et lui, dans sa théorie de relativité, il avait dit quoi ? Que l'énergie est égale à la masse, et dans cette lutte-là, c'est le degré de détermination fois la vitesse de la lumière multipliée au carré. Et cette vitesse de la lumière, c'est notre capacité de réaction et notre capacité d'action, c'est-à-dire le fait d'anticiper. Cette lutte-là, vous avez de l'énergie lorsque vous avez en masse et une masse suffisante de conviction et de détermination. Si vous ne l'avez pas, vous avez beau à dire que vous avez de la vitesse, vous avez beau à dire que vous avez de l'anticipation, ça ne vous servira à rien. Voilà pourquoi la vitesse a été multipliée par deux. Cette vitesse-là, elle a été au carré. Pas au carré plutôt, pas par deux, au carré. Ok. Donc, Albert Einstein était supposé être l'homme le plus intelligent. Son intelligence l'a aidé à faire la bombe atomique. D'accord ? Cette bombe atomique qu'il a faite n'a pas empêché que... Vous savez de quelle façon il est mort ? Vous savez comment est mort Albert Einstein à l'âge de 75 ans ou 76 ans ? Allez chercher comment il est mort. Alors qu'il était supposé être le plus intelligent. Donc, c'est dire qu'on n'est pas à l'abri. Vous qui pensez en train d'être conseiller Mamadi Doumbouya de faire ce qu'il est en train de faire aujourd'hui, vous êtes en train de l'induire en erreur. Et vous l'avez induit en erreur, il ne s'en sortira pas. Mamadi, tu n'as aucune porte de sortie. Aucune. Tu ne t'en sortiras pas. Je dis, c'est lui qui m'a envoyé la vidéo de Idi Kamano ce matin. C'est un membre des services de renseignement français. Et ce membre de service de renseignement français fait partie de ceux-là qui sont en train aussi de te conseiller. Et qu'est-ce qu'il a dit ? Il dit que cette fois-ci, il n'y a pas de possibilité que tu n'es plus défendable. Si tu ne le savais pas, je te l'apprends, Mamadi. Ceux qui sont en train de t'induire en erreur sont ceux-là qui veulent récupérer ta place. Malheureusement pour toi, tu es tombé. Et comment s'appelle là ? J'ai dit que ton remplaçant, c'est un gendarme ou c'est une gendarme. Je me limite là. Tu as beau apprendre des gens, tu as beau à les éliminer, tu as beau à faire ce que tu es en train de faire, ça ne te servira à rien. Tu ne fais que compliquer ta tâche. Parce que sur le plan financier, vous êtes à l'agonie. Sur le plan politique, vous êtes en déroute. Et sur le plan militaire, vous êtes déjà dans une situation très compliquée. Très, très compliquée. Je ne rentrerai pas dans les détails parce que ça concerne aussi un enjeu de sécurité nationale, mais tu sais très bien de quoi nous sommes en train de parler. Mi sakkitora yewtere nden honɗum? Innugol on ngol cortewol Ankabuuti, Alla no innitiri ngol, maa no yewti e nder maggol fii ngal mari jaawowal. Ko honɗum Alla yewti fii ngal mari jaawowal? O yewti ɓen tawɓe ɓen hino yewti e makko kanko Alla. Naati gere sanamu, naati gere jalan, naati gere kala ko innetee kon fii seytaane. O wi'i, "Mathalu alladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat bayta. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut law kanu ya'lamun." O inni sifa ɓen, mbaadi ɓen, tawɓe ɓen, ɓe ƴettii ko tawata hinaa Alla, fawii ɓe e goɗɗum goo ko tawata hinaa Alla. Sifa maɓɓe on hino wayi wa ngal mari jaawowal. Nde ngal inni ngal ƴettii suudu. Ko honɗum no woni suudu mari jaawowal? Ko ndun suudu ndu tawata ɗowataa ndiyan, ɗowataa naange. Henndu tigi si tiiɗi, suudu ndun ndu bonay. Ko mari jaawowal ngal wonti suudu maggal on. Ɓay ko kangal sacci ka ngal waaloo, ngal wonta hannde kadi kangal woni suudu maggal on. Alla wi'i ɗon non, "Wa inna awhanal buyuti," si no anndano, ko ɓuri jaasude kon e cuuɗi ɗin, la baytul ankabuti, ko suudu ngal mari jaawal. Kono law kanu ya'lamuna, si hara ɓe hino anndayno. Si ɓee yimɓe hannde ɗoo sikkuɓe, ko ɓe woni e wallitaade ɗoo kon CNRD, wonde ma ɓe wallude hoore maɓɓe. Si ɓe annduno haa honto, ko meerente ɓe woni e wiide ɓe wallindirde e muuɗum ɗoo, haray no ɓe anndi no ɓe yiltotono e ɗum ɗoo. Malheureusement, Alla wi'i, ah, law kanu ya'lamuna, si ɓe hino anndayno. Kono on annda. No mi wiiri non, on weltanoyto men ko mi woni e waɗde ngoo cippiro ɗoo. Fewndo ɗoo on anndataa, parce que seytaane no arde so won sina on. On sikkay ko mi woni e waɗde ɗoo kon men sacrifice on onon. On sikkay ko mi woni e waɗde ɗoo kon ko yoorere fii, ko sattere fii. Seeku Tuure ko ɗum ɗoo kadi waɗuno. Est-ce que ɗum danduno on? Seeku Tuure ko waɗi kon fow, yimɓe ɓen ɗoftanii mo, ɗum waɗuno jamaa daɗi. Ɗum haɗuno Seeku Tuure hebbingol kasooji yimɓe. Ɗum haɗuno Seeku Tuure bonnindirgol nder ɓeynguureeji. Nanga ɓiɗɗo on, ƴetta baaba on noma mo, maa nanga baaba on, ƴetta ɓiɗɗo on noma mo. Nanga moodi on, naada mo kaso. Yiltitoyo ton, ara murtinoya debbo on. Jomboya o debbo ɗoo, ɓiɓɓe heɓee ɗon, tawa ɓee ɓiɓɓe ɗoo, kotiraaɓe ɓen hino anndi. Ko miññiraaɓe ɓen, baaba mum woni sabu baaba amen naada kaso maayi. Wonde moodibbo on fii yo yaltu kaso. Ko yo ɓeyngu on yahu waalodoo e aynooɓe kaso ngon fii yo o yaltinoya. O yaltoya ka nder kaso, o annda ɓeyngu makko reedi. Oo ɗoo reedinɗo mo ko wonnooɗo mo e sonjude on ka nder kaso, oo ɓiɗɗo ɗoo heɓee o fembee, goɗɗo wowlataa fii muuɗum. Ɗen ɓeynguureeji ɗin anndi kadi woni Fuuta ɗoo. Ka tawata ɓiɗɗo régisseur on nun hino jeyaa ka nder galle nder ton. On wonnooɗo ka nder kaso, wonanooɗo e ɓitteede sonjee. Si ko yo ar non o yiida e nder moodi makko, o rewayno ka bureau wunɗaa kanko e régisseur on ɓe faamotira. O rewayno ka nder bureau wunɗaa kanko e garde pénitentiaire ɓen ɓe faamotira. Kanko e commandant on ɓe faamotira. Ngun on système mo colonisation on addunoo waɗani. Ko on système ɗon kañum kadi ɓay colonisateur jo yeeyi ɓe wi'uɓe ɓen ko enen waɗidi e maɓɓe liton, ko ɗum ɓe waɗi en kañum kadi. Onon han jooni on janngaali, onon han jooni on faamaali, onon han jooni on heɓaali ngii gilngii ɓernde, han jooni hakkille mooɗon waawaali on anndintinde ko wonaa. Awa ko ko Albert Einstein wi'i théorie de relativité. Kon ko o janni ɗon fii mun, o inni énergie on, kon ko tawata kon ɗen doole ɗon, ko ɗe honɗum? Kono embere gomɗinal neɗɗo on, si en artii ka cippinal ɗoo, gomɗinal makko ngol e Alla, no ɗum ɗon janɗiri, wo ɓe inna ɗum ɗon la masse, ɗum ɗoo sowindiree, Cowalle, cowalle, kañun e ndaygu ngun. Ngun ndaygu ngu tawata on ko yo iwde yer maƴande hara yehi. Parce que ko 300 000 kilomètres par seconde. Na de par heure, par seconde. No way wa sa wi iwgol Conakry yaha Zérékoré. Ɗun ɗoo non laabi guluuji 300 e nder hinƴande, ko ɗun woni seconde. Ko ɗun ɗoo kanko o wi théorie de relativité. E nder non ngoo cippiro ɗoo, si en ƴetti e yuɓɓindiri e muɗum, ko anndugol ngol ngoo cippiro ngo wonɗen e waɗde ɗoo, ko maa heɓaa gomɗinal njanal, fawoɗaa e Alla, anndaa naa an dandata hoore maa, ko Alla danday maa, kono anndaa on Alla kadi dandata maa e hoore ko dandata maa kon, ay moto cippiraa, ay moto dartoɗaa. Kala waɗɗo e hakkille mooɗon ɗoo, wondema ko si men wallinii ngoo cippiro, men daɗi, onon kadi daɗuɗon, on ɗaynaama. Men daɗataa si men wallinii, on daɗataa si men wallinii. Ko hisaa, ko tanƴinaa, hiɗen waawi hisude. Ko hasii en hisu, ko si en immike en dartike. Immagol ngol non darto, onon on décidi on immotaako dartoɗon, on waalike, on jooɗike, on sikkii ko kon ko hulɗon ɗoo waata on dandinde, jooɗee ka jooɗɗon ɗon. Menen non immiɗen ɗoo, si Alla jaɓii, ko tanƴinaa ko hiɗon immi ari tawti men ka immiɗen ɗon, naa menen meɗen tawti on jooɗi ɗon. Nanon ɗun ɗon moƴƴa, faamon ɗun ɗon moƴƴa. En tout cas, no mi wiiri on non ko ɗon wonɗen. Jooni non hara en weltanike moƴƴa, Alla ji sellu no ɓe wiiri non. Toɓɓe ɗe mi wi'i ɗen, mi yi'i weliiɓe, ko weliilan ko ɓe yewti kon, ko tawi kon ɓe arii ɓe fottiti e meɗen wondema CNRD ko wujjo mbuuɗi tun woni CNRD, lanniri mbuuɗi, CNRD no ñawli mbuuɗi. Ɗun ɗoo saydi e ka ɓe innunoo lan ɗoo wondema mbuuɗi yonooji ɓe marno. Ɗimmel muɗum kañum kadi, ton mo ɓe yewti e muɗum on ka ɓe inni CNRD hinaa iwrooɓe nii tun, ɓay tun ɓe arii ɓe janfike hannde kadi o jamaa on fow immo. Ko manki non e yewtere maɓɓe nden, hino fotuno hara Alaji Sellu ko tenue militaire ɓornotono ñande ɓe woni e yewtude ɗum. Ɗi garambuubuuji e ɗi vesteji hannde kadi Alaji en dirne ɗi to. E no mi wiiri on non, yalte hannde kadi Afrik ɗo. Are wonen kay jananiri ga, wonen kay jananiri ɗo fuɗɗoɗe waɗde ngoo cippiro. Menen men muutike e maggo, menen men rodike e maggo. Onon kadi immee non aron tawton men hannde kadi. So on tawtii men e maggo ɗo, ko ɗon non yi'oton hannde kadi Ouattara ko wannoo kon, ko ɗon non faamoton Kagame ko wannoo kon, ko ɗon faamoton waɗunooɓe cippirooji ɗin fow ko honno ɓe immornoo, ɓe woni ka jananiri ɓe waɗi. Ko jooni non yaltoɗon tigi ke ka wonɗon eɓɓindirde wi'on Nelaaɗo kañum kadi yaltuno Makka nde ɓe tawnoo ɓe cukkaama. Ɓe yaltuno Makka ɓe yehi, kono ɓe yahaano ɓe jooɗoyi Madiina ton, tawgol ngol ko e meetingji ɓe woni, ko ɓe jooɗoɗen e waɗugol conférence ji, non, non, non. Ɓe moƴƴinno nden fedde immotonoo nde yaha ukkoya yiite. Jooni non ɓay on ɓornike ngin doloki ɗon, en tout cas ka yewtere, ɓorne kadi on dolokke ɗon kañum kadi ka kuugal. Ɓe yewtii fii Aliou Ba ko tawata kon hari hino waddindireede entre Modèle e UFDG. Ɗun ɗoo kañum kadi haɗi mi wowla fii on point ɗon, so yi'i mi arno haa e saa'i mi menace mi inni salinooɓe ɓen immane Aliou Ba fewndo o nangano, ko parce que hari mi faalanooka on tuma yewtude fii mun. Alhaji Sellu non hannde kadi faami net nde ɓe yewta fii Saadu Nimaga, ɓe yewta fii Habib Marwan, ɓe yewta fii Ponike Menge, ɓe yewtu ɗon kañum kadi fii Aliou Ba. Parce que Aliou Ba ko nangiraaɗo no tawata luttuɓe ɓen fof kañum kadi nangiraama non. Ɗun ɗoo kañum kadi welii lan moƴƴa e yewtere maɓɓe nde ɓe yewti nden. Kono ɗun kañum kadi welimmi ɗon e yewtere maɓɓe nden, ko ko tawata ɗon ɓe inni à la mobilisation collective et à l'engagement individuel. Mobilisation collective ko honɗun? Ko tuma jamaa on fow décidi immanto ngo cippiro ɗoo, fow immo nde wootere e engagement individuel. Engagement individuel ko honɗun? Ko sifa ko mo woni e waɗde ɗoo ko. Min tun e hoore am mi ƴetta ahadi wondema mi immike e ɗun ɗoo, mi jooɗotaako, mi jarotaako, mi jooɗotaako, mi jokkay ɗun ɗoo haa ka joofoy. Ko ɗun ɗoo wiyetee engagement individuel. Ko wiyetee ko mobilisation collective, ko tuma non mo kala hannde kadi woni on fiɓuɗo o anniye waɗay ɗun ɗoo, jonnindire non juuɗe en fop wonen huunde wootere nde yahanen ɓee ɗoo. Mi aroynoya en e live si Allah jaɓi dans la semaine ɗoo, mi yewta en ɗoo, no mi anndiri en ɗoo, 15% ji ɗin na 15%. So jettitike jibati ko yewti fii mun, ko wii ko au moins 15%. Luttuɗi ɗin ko en nature e parce que ɓe ñawli han jooni mbuuɗi, ko ɗun haɗi ɓe yaltina han jooni contrat on. CNRD lanndi avance e o contrat ɗoo, ɗin avance ɗi ɓe ƴetti, ɓe naadi ɗoo e otooje. O nani CNT maɓɓe, o yalti inni mbuuɗi tellen 99 millions ɓe anndaa on toni. Ko min atti yaltude wowla fii ɗin mbuuɗi 99 millions ɗoo. Ɗi mi innunoo on, ɓe hendike ɗin, ɓe ɓokkitorii ɗi. Annditee non, 300 millions mo ɓe waɗunoo mobilisation makko on non ɗoo fewndo ɗi banque ji ɗoo, han jooni ɗin mbuuɗi ɗoo yoɓaaka. Oo ɗoo kañum kadi 100 millions, taw ɗon ko 99 ɓe hendi, 1 million ji ɗin, ɗi woni fii frais transfert e courtier ɓe waɗunoo ɓen transaction on, ko kamɓe hendi on 1 million. Si ɗon annditi mi wowlanii non, yiltitee live ji an ɗin. Min on ko 99 millions ɓe hendi e on 100 millions ɗon ticket d'entrée on. Alhaji Sellu yiltitike fii majji kañum kadi yewtiiɗi ɗoo, e mi nanii kañum kadi e média sénégalais wonɗo e wowlude fii muɗum. Ensuite kañum kadi taw yeggiti ɓe ñawli 120 millions. Compagnie wonɗo e jonnude courant on, Power Ship, kaa ko honno bateau on, on ɗon tun ɓe ñawli ɗin ɗon. Mbuuɗi ɗi CNRD hannde ñawli ɗoo ɗin, hiɗi ɗuuɗi tellement, hiɗi ɗuuɗi tellement. Par rapport e o débat mo yi'uɗon hiɗo yewta ɗo fii mun jiba ko yalti wowli ɗo mo tawata o jannga koko Sékou Touré waɗno, koko PDG waɗno ɓe woni e répétude ɗo. Annditee ɓen ɓe tawata ɓen haray no anndi, anndon ɓen ɓe tawata haray duuɓi maɓɓe ɗin toowa. Sékou Touré noomi ka nder gouvernement makko yimɓe ɗiɗo ɓe jannga analphabète ɓe. Tawoowo e maɓɓe debbo goo mo tawata o yahan lekkol few o jannga. Sékou Touré waɗi ɗum. Donc o yiyaali taw fus e ko CNRD woni e waɗde ɗo ko. Hiɗo yewta ɗo fii jiba tawɗo kañum o moyen hino waawi janngude. Sékou Touré noomuno woɓɓe tawnooɓe ɓe waawataa janngude, ɓe waawataa winndude. O inni ɓe kadi honɗum ministre. O lamitori honɗum wi'ugol ngol wo ko promotion ɓen ɓe tawata ɓen ɓe jannga. En réalité ko honɗum? Ko fii no o suuɗira kanko anngal ganndal makko ngal. Woɓɓe no woodi wonɓe e kirɗinde siɗɗo makko kanko, Sékou Touré, kaaw makko mo Faraana, arnooɗo udditugol gare, ɗum honno, aéroport on Labe, arnooɗo waɗi discours makko on ari o inni, "Nous remercions les femmes et les femmelettes qui sont venues pour l'ouverture de la gare voiture d'avion de Labé." Kan haala no gasa on nanii kay ka kirɗine, gare voiture d'avion de Labé. Gare voiture d'avion de Labé ko honɗum? Ko aéroport on o faalno wolde fii muɗum. Ɗum ɗo waɗi tan Sékou Touré. Onon koko jiba ari ɗo wi'i ɗo honno la ɗum honno ko honno ko la nouvelle chapitre ko ɗum woni ɗo yewtude ɗo fii mum. Maa ka o ina ɗon de nouvelle port minéralier, minéralière ko tewa ɗum pes waɗa. Kon ko wonɗon yiide mo waɗa ɗon fof ko tewa ɗum pas waɗa. Ko honno ɓe woni e waɗirde ɗum? Ko fii hollugol an jannguɗo on fus a nafa yeeso maɓɓe, fus a faka, ɓe waɗa promotion ɓen ɓe tawata ɓen jannga fus fii honɗum? No ɓe suuɗira inculture makko on, ɓe suuɗira défautji makko on, kanko Mamadi Doumbouya. Fii hannde kadi yo wi'e honɗum? A si ɓee ɗoo waawi waɗde ɗum ɗoo fof, ko woni e waɗirde ɗum ɗoo ko waɗugol promotion ɓen tawɓe ɓen ɓe jannga. C'est faux, ko suuɗugol défautji makko ɗin. Hara en torike Allah yo wonu ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawab, Allahumma amin. No mi inniri on non, ko hakkille mooɗon ɗe woni ko mi pooɗi e o live ɗoo, e ɓurtugol kañum kadi galvanisugol on, on fop nano. Na émotion mi wowliri, na kañum kadi c'est bien calculé yewtere nde mi waɗi ɗoo nden. E prochain live on non, mi aranoyay en kañum kadi e fii am min piiji ɗi mi rewi e mum. Gomɗinal ngal, ngal mi pooɗata en e muɗum ngal. E piiji ɗi mi hoyɗi, ɗi tawata goɗɗi ko ɗi mi hoyɗunoo gibi 2006. Ko honno kon ko mi hoyɗunoo 2006 ɗon waɗi 2007, waɗoy 2010. E non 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 fof kañum kadi mi holla en seede. Ko mi wowlunoo kon, mi wowla kañum kadi inɗe ɓen tawnoo ɓen no anndunoo e ɓe mi waɗunoo film, parce que les personnes sont encore vivantes. Lanndoyoɗon ɓe yi'on kañum kadi fof no mi wirta non. Je me réfère et je me repère. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.